Bonswar tou lemonn, mo apel Shankaran Valaiden. Depi enn semenn, mo ena 12 an, mo enn sitwayin angaze. Ki lekol ou ti pe ale, Shankaran? Notre-Dame de Victoire. E explik nou ou parkour an primer. Ben, prezidaman, mo fek fer PSAC, sinkiem an siziem an mem tan. E, ben la, mo pena kolez. Kifer ou pena kolez? Ben, minis, dan lalis, mo ti met zis MJSS Moka e no further options. E ki mo merit li. Me zot pa'nn desid donn mwa li akoz bann rezon. Kouma ou dir sa avek enn konviksion extraordiner ki ou merit sa? Kifer dapre ou, kouma ou sir koumsa ki ou merit sa plas la dan MJSS? Parski dapre rezilta la, mo sipoze gagn li. Wi. Ben, si pou get figir, pou donn kolez, tousala, pa bizin fer lexamen la. Nek donn li fami, tousala, gete. Ou'nn gagn rezilta ki ou ti pe anvi gagne. Wi. Me apre ki ou'nn fer otan sakrifis, ou paran inn fer otan sakrifis, ou'nn gagn rezilta ki ou ti pe rode pou al sa kolez spesifik la, e ki ou trouve ou pa gagn kolez la. Me kouma ou santi ou, hein? Se inakseptab. Ki santiman degaze kan ou trouve ki ou bann kamarad pe al kolez, zot inn gagn kolez ki zot pe rode, me ou, ou'nn fer mem zefor ek ou pa'nn reysi gagn kolez la? Ben, zot ena sak, zot ena zot liv. Mo paran pe al kit zot lekol. Mwa, mo bizin al lakour. Ben. Ou ve dir lakour de zistis? Lakour de zistis, wi. Dapre ou, kifer ou pa'nn gagn lekol ki ou merite? Enn de rezon, se akoz mo papa, so travay ki li fer, bann denonsasion ki li fer lor gouvernman, laverite ki li sorti lor gouvernman, tousala. Me si sa pri la ki mo bizin peye, mo aksepte li. Parski mo papa toultan li'nn defann bann drwa bann dimoun. Toultan le bon. E si zot pe panse se enn febles, si zot panse mo febles de mo papa, me zot pe fer erer. Parski mo pli pir ki li. Ou pli for, pa pli pir. Bon, mo pa pe vinn dimann bann plas bann lezot zanfan. Mo pe zis demande minis la vini, li dir mwa kifer mo pa merit li, si li kapav osi, mo pou konpran. Ben, si dan tou kolez, ti pou ena tou matier, enn bon lakantinn, enn laplenn, ben, pa ti pou bizin swazir kolez ki mo gagn, mo ti kapav ale. Mem fasilite, ou pe dir, dan tou kolez, mem infrastriktir, mem tou zafer. Wi. E tou le matier, tou. Wi. Me mo anvi kone kifer mo pa'nn gagn MJSS. Ou pe insiste parski ou'nn travay pou sa, ou? Mo'nn travay gramatin tanto, mo'nn al leson. Depi tar, mo mama inn asiz akote mwa, ed mwa, fer mwa aprann. Wi. Ben. Bonsoir à tous. Nou finn pas enn extrait d'un entretien ki ti pase lor Libération Maurice il y a quelques semaines de cela. Cela concerne le cas du petit Shankaran Valaiden, 12 ans, enn zanfan ki'nn konpoz sinkiem ek siziem an mem tan, ki'nn gagn bann exelan rezilta, 4 inite. Li ti ena kom sel e inik swa le MJSS de Moka, me li pa'nn gagn MJSS ek li, li mintenir ki li merit sa lekol la ek so ka devan Lakour Siprem an se moman. Donk, le ka de Shankaran Valaiden, li interpel tou dimoun parski sertennman, se pa le sel anfan ki se retrouv dan set sitiasion, me dan lezot ka, sertennman, le paran, zot enn tipe pli per pou ki zot vinn denonse e ki zot lager pou zot drwa, zot per reprezay e ainsi de suite, zot per ki kapav pa pran zot zanfan an kont dan lekol, tousala. Ena plizier temwagnaz ki nou'nn gagne, me bann dimoun la pa dispoze vinn de lavan pou ki zot temwagne pou zisteman sa bann rezon ki nou finn site la. Me eski dan enn pei kouma Moris, la nou an 2024, nou pe ariv lafin di mwa de fevriye, eski akseptab ki enn zanfan, li pe retrouv li alamezon, li pa sur le ban de lekol. Kisannla so responsabilite sa? Kisannla so fot sa? Ena so paran ki kanmem so bann guardian, ena le minister de Ledikasion, ena le MES, ena bann lekol la zot mem. Donk, kouma nou trouv enn solision a enn sitiasion koumsa pou ki sa standoff la, li arete, sa zanfan la kapav koumans al lekol? Ek la, nou trouve ki so bann paran inn met enn kes lakour kot ti pe anvi kone, be, si vremem ena bann zanfan pli meritan inn gagn lekol a MJSS Moka, inn gagn siez a MJSS Moka, me donk, zot bizin vinn devwal lalis de rezilta de sa bann zanfan la devan lakour. Le MES inn fer konn so pozision, inn dir non, li pa pou kapav fer konn, devwal sa lalis la san lakor de paran ek de sa bann zanfan la. Nou pe abord sa ka la zordi, me nou pou osi koz pli zeneralman, enn tipe pli tar dan lemision, lor meritokrasi dan ledikasion. Nou ena Mahend Gungapersad, depite di Parti Travayis e responsab de la Komision de ledikasion de Rouge ki avek nou. Bonswar, Mahend Gungapersad. Bonswar, Navin. Bonswar tou lezoditer e bonswar, Soundress. Ena Soundress Sawmynaden, profesionel de ledikasion, ansien rekter, e ki touzour aktif apre laretret, nou kapav dir li kom rekter. Bonswar, Soundress Sawmynaden. Bonswar, Navin. Bonswar, Mahend, e bonswar tou bann oditer. Kouma mo ti pe dir, eski akseptab, Mahend Gungapersad, dan enn pei kouma Moris an 2024, ki enn zanfan ki'nn pase flying colours, kouma nou dir li dan langaz ki nou servi, langaz edikatif, e ki li retrouv li san enn siez dan enn lekol, alor ki nou pe ariv biento, nou bizin dir a lafin di premie trimest? Non, dan okenn fason, nou pa pou kapav zistifie seki pe arive enn zanfan ki finn reysi so PSAC si briyaman ke Shankaran, li finn fek ekout li, ki sa zanfan la lakaz zordi, pou rezon ki zanfan la pe dir, li pa finn gagn lekol de so swa. Alor sa, bizin interpel bann Morisien, nou bizin sey konpran ki manier enn zanfan kan reysi so lexamen PSAC, li gagn admision dan bann kolez. Ena seki nou apel rezilta lamem, sa zanfan la so rezilta. Nou ena proksimite avek lekol kot zanfan la abite, so residence. Epi nou ena parental choice, le swa de paran e anfan ki kolez zot ti swete ale. Dan sa ka la, paran la non satisfe ki li pa finn gagn sa lekol la, li finn rant enn kes lakour. E ti pou interesan kone, finalman, mo pa panse MGI, me mo panse MES e Minister Ledikasion bizin vinn explike zordi, dan 2024, ki manier nou atribie bann kolez a bann zanfan. Sa, se enn deba ki fer, parski mwa, mo sort dan sa zenerasion la, mo sort sa lepok ki ti ena seki nou apel CPE. Mo ti ena enn ranking, kan mo ti konpoz mo siziem, ti ena siziem sa lepok la, ti ena enn ranking. Par rapor a mo ranking, ti donn mwa enn kolez. E sa ranking la ti pe donn mwa akse a enn kolez dan mo lepok. Wi. Me dan ka Shankaran, nou trouve, li finn dir ou, nou finn aprann, li finn gagn 4 inite. Ena boukou zanfan gagn 4 inite. Me eski ena enn diferans? Ou kone kan range la, pou gagn enn inite dan PSAC, so range bien gran, si mo pa tronpe. Li ant 75 pwin a 100 pwin. Wi. Si mo pa tronpe. Wi. Lerla ena enn margin de 25 pwin, poursantaz, whatever nou pou apel li, wi, e nou swazir kat matier. Si mo konpran bien, enn zanfan gagn 4 inite avek 4 fwa 100 pwin osi, si li gagn 100 pwin dan tou le matier, e enn zanfan kapav gagn 4 inite, 4 fwa 75 pwin, ki fer 300. Wi. Alor, ena enn range la. Dan ka Shankaran, minister bizin vinn dir kifer sa zanfan la pa finn gagn li. Eski ena enn fason vwale zordi, enn ranking vwale, ki nou pa kone? Pa a mwa de reponn, se MES, Minister Ledikasion. Ladan, dan tou sa problem la, mwa, seki interpel mwa kom enn sitwayin de Lil Moris, what if sa plas ki ti bizin al Shankaran la, ti bizin aloue a li lor baz so merit, li pa gagn li, e kelkenn dot ki pa meritan inn gagn sa plas la? E kisannla pou fer lapar de soz? Kisannla pou vinn dir nou sa? Ki manier nou kapav, nou, nou pa le spekile. Nou ti anvi baze lor bann facts, lor figures, lor rezilta. E ki manier, parski bann zanfan ki gagne, tan mie, nou pa anvi ki nou kre enn sikoz, nou pa anvi target MES ou minister, me vinn dir nou ki manier sertin zanfan finn gagne e sertin dot non. Zordi, se enn deba ki interpel nou boukou. E nou pou gete pli tar, hein, dan ki direksion nou pou anvi ki lexamen PSAC ale. Wi, mo zis anvi signal bann dimoun ki pe swiv nou, lemision ti sipoze koumans 5h30, li'nn koumans a 6h. Le problem, se ki nou gagn enn problem d'internet ki indepandan de nou volonte. Nou pa pe konpran sa gro problem internet ki ena zordi la. Donk, nou pa'nn kapav koumans lemision akoz enn problem de koneksion. Ek la, touzour, alor ki nou pe fer de live streaming, nou remarke ki le problem d'internet li touzour prezan. Nou espere ki sa sitiasion la pou retabli. An tou ka, li indepandan de nou e lekip teknik ki pe travay pou la prodiksion de set emision la. An tou ka, noumem, nou pe trouve la ki li pe koz enn problem pou ki kapav swiv lemision an elmem. Me selman seki mo kapav dir, se ki lemision an live streaming, nou espere ki li mars korekteman, me an tou ka, li pou disponib lor nou chaîne YouTube Libération Maurice, kot ou pou kapav get li san okenn problem disi se swar. Me la, nou espere ki an live streaming, nou pa gagn lezot problem internet, kwaki sa bann problem ki pe gagne avek internet la, li touzour pe perdire. Nou espere ki li arete disi kelke minit. An tou ka, lekip teknik isi, li pe travay bien dir pou ki li rezoud sa problem la. E Sounress Sawmynaden, mo poz ou mem kestion ki mo'nn poz Madam Gungapersad pou koumanse. Eski li akseptab ki enn zanfan de 12 an ki'nn gagn dexelan rezilta e li ti an sinkiem, li'nn konpoz siziem, anmemtan li'nn gagn so kat inite, e zordi li retrouv li san okenn siez dan enn lekol, parski enn, so premie e inik swa, li pa'nn gagne, ek plas kot li'nn gagn kolez la, li pa'nn al fer admision, donk li perdi so siez otomatikman. Eski sa sitiasion la, ou ki enn pedagog, ou ki pronn ledikasion a tou le nivo, eski ou dakor ki enn zanfan li retrouv li dan sa sitiasion la? Non, definitivman, mo konpran lamertim de sa zanfan la. E Mahen finn donn boukou explikasion. Me selman nou problem, se ke pena okenn transparans dan le sistem aktiel. Parski sa enn inite la, mo pa pe dir ki MES inn fer erer la, hein. Bizin latransparans, setadir bizin vinn explike, vwala, sa bann zanfan ki ti ena kat inite la, finn gagn plis pwin ki sa garson, Sankaram la, ki'nn gagn ek so kat inite, mwins pwin. Sipozon li koumsa. Akoz sa, li pa'nn gagne. Me li toutafe kler ki bizin ena boukou plis transparans, kom sete le ka kan ti ena ranking. Me nou kapav dir ki valer di zour, sistem la inpe opak. Nou pa tro kone exakteman eski vremem ena enn ranking ki pe servi, oubien nek pe get lor kat inite, apre pe get sertin dimoun, bon, pe protez sertin dimoun, parski ena kat inite, li an drwa laba, me li ena mwins pwin ki so kamarad. E la, vremem, sistem la pa korek pou bann zanfan ki fer boukou zefor. Zanfan la inn fer boukou zefor, mo pa pe dir li bizin merit MGSS, tou depann lexplikasion MES e Minister Ledikasion. Mintnan, lot kestion ki se poz, zanfan la, la preske 2 mwa, pa pe al lekol. Or, li obligatwar pou zanfan al lekol. Mintnan, mo panse se o nivo di minister, ti bizin trouv enn aranzman pou le moman, pou zanfan la omwin al so lekol, pandan ki lefe ki ena enn ka lakour, nou pa vinn, kouma dir, kasiet deryer, be, kan lakour pou deside, be, in the meantime, ki ariv zanfan la? Li pa etidie ditou. E me kouma trouv sa laranzman la? Ti kapav trouve, non? Mo panse si bann lotorite. Eski minister pa ti kapav apel, minister, MIS pa ti kapav apel paran la, koz ar li, dir li, zisteman, si vremem zot ena a ker ki tou zanfan bizin gagn ledikasion ki bizin, me ti bizin trouve ki sa sitiasion la, fode pa li perdire, oubien fer enn apel a lakour ki li ariv enn desizion rapid, sa osi kapav fer. Me lakour, kouma zot kone, li pran tou so letan, e ki arive si lakour pran enn an pou donn so verdik? Eski sa vedir sa piti la ki inn esey gagn enn an lavans, mintnan li perdi sa enn an ki li'nn rod gagne la? Wi, wi. Me eski ou konpran lapozision du paran Mahen Gungapersad? Ou kone sak paran, ena enn desizion ki kanmem al, malgre tou, o detriman, dan limedia, de so zanfan. Ena sertenn personn ki pou kritike, pou dir, wi, be, li ti kapav anvway li tel lekol, kifer li pe, e egalman pou dir, be, kifer li met enn sel swa, li pa met enn deziem swa. Donk, eski lapozision du paran se konpran? Paran, li ena so rezon kifer li finn opte pou sa lekol la. E kifer li pe pans ki sa lekol la kapav donn so zanfan sa tip ledikasion ki sa paran la aspire. Parski dan Moris, malerezman, li koumsa, nou tou kone, e li pou difisil rezoud li. Pa mwa ki pou vinn dir ki demin nou kapav rezoud sa problem la. Nou konsian ki ena enn disparite ant lezekol. Kifer sa finn existe, li kontigne pou plizier rezon. Nou pa pou pinpoint X, Y, Z. Me dan sa ka la, seki nou konpran, nou bizin realize, eski ena enn transparans dan fason zanfan gagn rezilta? Wi. Eski ena enn transparans dan fason fer allocation of schools? Mo pa pe pwint ledwa MES ou kikonk, me nou gagn drwa poz sa bann kestion la. Zanfan la, dan so temwagnaz, li dir enn fraz ki tous mwa. Zanfan la dir enn fraz ki vreman bizin interpel nou. E mo salie kouraz zanfan la. Zanfan la dir, eski akoz langazman mo papa, ki lager pou lazistis, lager pou laverite, mwa mo pe pey sa lepo kase la? Zanfan la pa aret la. Li dir, mo pa le vinn febles mo papa. Mo ena plis kouraz, mo ena kouraz mwa osi. Eski zanfan la pe sibir? Mo pe poz lakestion. Eski zanfan la pe sibir enn diskriminasion indirek akoz langazman di papa? E le papa, li pe lager pou kwa e pou ki? Nou tou kone ki le papa pe lager pou laverite, lazistis, li finn a lavanplan de boukou bann batay. Enn sitwayin morisien zordi ki lager pou drwa, ki lager kont bann pas drwa, ki lager kont bann inzistis. Vwala zordi rezilta e frwi so batay. So zanfan zordi pe santi li, dapre temwagnaz zanfan la, pe santi li ki li enn viktim de sa batay ki so papa amene a plizier nivo. Si tel est le cas, wi, boukou bann papa demin pou ezite angaz zot dan bann batay dan Moris, nou 2024 zordi. Mo espere li pa vre. Mo espere ki zanfan la pa finn vinn viktim, seki nou apel enn viktim politik. Mo espere ki sa pa vre. Me pou nou kone ki sa pa vre, ki manier nou pou konn sa? Li dir li dan so plint, hein? Li dir li. Me nou, kouma nou pou kone, ki manier sa popilasion la pou et asire ki bann soz parey pa arive? E ou, dan ou introdiksion, ou dir, ena boukou bann paran dan mem sitiasion, me zot per pou vinn delavan, a vizaz devwale, open, pou vinn dir li, parski zot per, zot fini par aksepte reperkision. Alor, dan sa sosiete la, dan Moris, zordi, li interpel nou. Wi. Li interpel nou, bann dimoun ki dan ledikasion, bann zournalis, bann dimoun ki pe swiv nou emision. Pe kot nou pei inn ale, pe ale zordi? Wi. Ledikasion, se enn drwa fondamantal. Ledikasion, se enn zafer ki bizin zwir li. Disparite lekol pe fer ki sertin zanfan anvi. Li parey pou mwa. Mwa osi, mo ti ena enn swa lekol. Ena sertin lekol ki tik dan mo lespri. Wi. Ti ena sertin bann lekol ki mo finn swazir pou mo zanfan. Mwa osi, plizoumwin, kan mo enn paran, mo ti ena enn swa pou swazir tel, tel lekol, e apre enn sertin moman, mo ti mete mwa osi no further choice. Nou konpran avek sa sistem la. Me ki manier sa pe operate zordi? Ki manier nou pou gagn konfians? Se tou enn zafer de konfians. E pou ena konfians, bizin ena le maître mot, se transparans. Pou ena konfians, bizin ena meritokrasi. Pou ena konfians, pourvi sa zanfan la pa finn gagn sa plas la, eski ena lot bann zanfan ki mwin merite ki finn al gagn sa plas la? Eski finn ena li? Mo pa kapav reponn. Se seki le paran pe rod kone. Anmemtan, li pa pe la pou stigmatiz kelke par sa bann zanfan la. Li pa pe dir non pli rann piblik sa bann zafer la, me li pe anvi kone si drwa so zanfan a li finn respekte. Exakteman, parski mwa, mo krwar kouma Sundresh, nou kone, nou kom rekter lekol, nou pa recruit a student. Nou pa rekrite, nou. Ok, kom enn ansien rekter, mo pe dir ou, nou selman, kan enn zanfan finn gagn admision dan lekol, nou admit the child. Ena enn lot instans ki fer sa seleksion de kandida, de zelev, ki pou al ki lekol ou tel lekol. Se enn lot instans ki fer sa. Sa instans la, malerezman, nou finn interioriz li, ki tou zafer ki pe fer, ok, nou pa poz kestion, me le papa de Shankaran, le paran de Shankaran, kelke par pe anvi kone, parski mo pa krwar ki li ena ki grief kont bann zanfan la. Nou pa met zanfan dan sa deba la. Nou pe koz zordi, nou pe sey konpran zordi dan Moris. E sa pou kontigne dan lezane a venir, amwin ki nou sanz li. Ki manier zanfan gagn tel ou tel kolez? Mo abit a Goodlands. Ena bon nonb bann abitan de mo landrwa poz mwa lakestion, Misie Gungapersad, kifer mo tifi pa finn gagn, par exanp, mo pran non la, Jugdumbi SSS, finn gagn enn lot lekol fi ki trouv enn tipe pli lwin de mo rezidans, de so rezidans, me li finn gagn enn rezilta ki akseptab avek sa lekol la. Mwa, mo pena repons. Mo pa pou kapav reponn sa kestion la. Zanfan X finn gagn 4 inite, zanfan Y finn gagn 4 inite. Ki manier X gagn lekol la, Y pa'nn gagn li? Tank nou pa kone enn zafer ki reliable, enn zafer ki valid, enn zafer ki akseptab, bizin vinn dir nou. Enn parmi eleman far di reform, sete kwa? Adres bann mankman ki ti ena, sipozeman. Eski ou panse inn adres sa bann mankman la? Be, si nou pe trouv Zordi, kan nou pe trouv sa bann problem la, finalman, nou dir nou, eski ranking pa ti pli bon, parski li ti enn tipe pli kler kanmem, fason ki ou ti pou gagn kolez. Zordi, kan dir ou proximite, swa di paran, e rezilta, swa di paran, finalman, ou poz ou lakestion, baze lor kwa zot fer sa bann swa pou donn sa bann zanfan la siez dan tel, tel lekol, parski ou kone, la nou ena enn ka ki pe mediatize enn tipe, me selman, par exanp, mwa, mo zwenn bann sertenn dimoun ki zot zanfan fek konpoz PSAC ek pa'nn gagn lekol ki zot pe rode, alor ki rezilta extra bon, me zot dir koumsa, be, kouma nou pou kone si nou pa retourn, si nou pa merit sa plas la dan tel lekol la? Pena okenn transparans, se extrememan, kouma nou pou dir, dan lopasite, e kan fer bann reket a Minister Ledikasion, zot dir, be, fer demann pou transfer, apre kan li pa aboutir, ou fini, ou res koumsa mem. Sa problem la, li pa idantik. Enn mo letid mo'nn fer an Ind, enn zafer mo'nn remarke, par exanp, ena plizier bann kolez, Liniversite Delhi, ena plizier bann kolez. Dor e deza, ou kone, pou gagn admision dan Hindu College, ou bizin sa poursantaz la. Pou al dan Hansraj College, ou bizin sa poursantaz la. Pou al Daulat Ram, ou bizin poursantaz. Dor e deza, li koni. Parski boukou zanfan pou gagn tel poursantaz, me baze lor so poursantaz, li kone ki li pa pou gagn plas dan City Stephen, par exanp. Li fini kone. Eski nou ena enn soz parey dan Moris? Kot, kouma dir, sertenn zekol, MGSS, SSS, whatever lekol li ete, ki'nn rezerve pou enn sertenn group zelev ki ena enn sertenn poursantaz dan sa lexamen PSAC la. Si tel le ka, vinn dir nou. Pa vinn dir nou, kouma dir, ou pe rod fer lapolitik, ou vini, ou dir non, tou zanfan egal, nou tret tou zanfan egal, me nou pa pe kone lor ki baz zanfan X avek 4 inite pe gagn tel lekol, e zanfan Y avek 4 inite, li pe gagn lekol ki li bizin sanz de e parfwa trwa otobis pou li al sa lekol la. Ou, Soundre Swaminathan, nou konpran ladesizion de paran de konteste ankor sa, seki inn ariv. Bon, sa se le swa di paran. Li an drwa konteste. An atandan, mo pou demann lateknik si nou kapav gagn zisteman Rajen Valayden an lign pou ki li koz avek nou enn tipe lor so bann demars. Alezi, Soundre. Bon, mo get li kouma enn paran momem. Bon, le paran an drwa konteste, me selman personelman, mo panse le paran bizin pans osi lavenir so zanfan. Li pa kapav met an peril lavenir so zanfan. Il est vrai, lapersonn ki mo kone, se li oule lazistis, me kot sa pou sorti? Mwa, mo konpar sa sistem ki nou ledikasion, manier sort PSAC al dan kolez segonder la, mo panse kouma enn eleksion. Li parey kouma enn eleksion. Parski kan ou pe fer eleksion, ena enn transparans, nou trouve, anfin, ant gime, ena enn transparans, kot ou pe kone sa la gagn tan vwa, sa la gagn tan vwa, sa la gagn sa, li eli. Or, sa, li parey, sa ki inn eli, be la nou pe trouve, kouma dir, bann eli pe kategorize. Elizib, le mo se elizib, seki elizib pou tel ou tel. Savedir, inn eli pou MGI, sa, tan pwin. Elizib pou lot la, se tan pwin. Me zis vinn dir sa. Nek vinn dir, vwala, dan MGI, so bann kategori la, inn gagn 3, se pa, 350 a monte, e par malsans, ou garson inn gagn 349, alon dir. Voilà, osi sinp ke sa. Osi sinp. Osi sinp ke sa. Right? Me selman, antretan, mo fer enn apel o minister e o paran osi, bizin get lavenir sa zanfan la. Nou pa les li, kouma dir, trene koumsa, a la trenn, ziska le dernie, li kapav riskan pou so lavenir. Wi. Donk sa nou bizin get bien antan ki imin, fode pa nou met an peril lavenir enn zanfan. Nou retrouv avek nou dan set emision, par viziokonferans, Rajen Valayden ki pou reponn a sertenn de nou bann kestion. Rajen Valayden avek nou, bonswar. Bonswar Marvin, bonswar lezinvite. Bonswar. Donk, kouma nou kone, pa pou kapav koz lor le ka ankor, me selman seki nou pe aprann kanmem, seki lezotorite, don MES, zot pa pe dakor pou disclose rezilta bann zelev ki'nn gagn MGSS, enn tipe ou garson pa'nn gagne, ek zot pe dir ki sa bizin fer avek lakor, zot pa kapav fer sa san lakor di paran ek de sa bann zelev la. Me zordi, seki pe arive, seki ou garson, li retrouv li preske 2 mwa apre larantre skoler a lamezon. Ou'nn tann enn tipe bann intervenan, seki pe dir la, Rajen Valayden, ou touzour konvinki ki sa batay ki ou pe mene devan lazistis la, li pou fer ou garson gagn enn plas apropriye dan enn kolez? Bon, mo panse dabor nou bizin koumans par seki nou apel bann housekeeping issues. Le ka, li pankor pran devan lazistis. Donk, pena okenn problem pou mo rant an detay lor sertenn bann kiksoz. E dezieman, minis la limem, li finn permet li al sur les ondes d'enn radio e exprim li sur le sujet e lor lezot kestion osi. Donk, pena okenn problem, ou kapav poz mwa ninport ki kestion ou anvi. Ek answit, mo panse, kifer mo'nn aksepte pou intervenir dan sa emision la, se plis parski, ou kone, nou pe pas par bann moman ase difisil. E la, resaman, anfin, avan-yer mem, mo ena mo bann neve, nies ki vinn dir mwa, ou kone, mo gagn boukou kritik lor bann rezo sosio, tousala. Mo pa kas latet lor sa. E toultan mo finn gagn li, me li pa enn problem sa. Me kan bann zanfan vinn dir mwa, ou kone, dan lekol, profeser pe dir, ki zes ou pe fer, dir ou tonton al aksepte sa propozision dan kolez la, la li vinn agasan, li met mwa an koler, parski enn, mo pa al dimann dimoun nanye, mo pa pe dimann soutien a personn, mo pe dimann enn konpreansion, mo pe exprim, se pa le ka Valayden, se le ka de santenn de bann zanfan, se enn konba ki pe amene, ki an lign avek tou seki mo'nn fer o kour de mem plis, mem 40 an, mo pou dir, ki mo finn amenn konba sistematikman kont linzistis, kont le nepotism, kont lakoripsion, kont le kominalism, kont le kasteism, e tou sa li retrouv li dan sa konba la. Li enn swit lozik, e malerezman, la, se le ka, nou pe koz le ka d'enn zanfan ki penalize, e arive ki sa zanfan la, li apel Shankaran Valayden, e ki mo so papa. Donk, dimoun bizin aret fer demagozi, mo pena, non, li tre koeran e li zis, e mo panse mo pe fer mo devwar antan ki enn papa, e se pa ledikasion ki mo garson pe manke, petet li pa pe gagn akse a linstriksion dan enn lekol, parski mo fer bien ladiferans ant ledikasion e linstriksion. Lot zafer ki nou bizin met bien an perspektiv, mo'nn ekout mo kamarad Mahend Gungapersad, ki mo konn li depi tre lontan, mo ti ankor enn etidian, li ti profeser pou MGI, e li finn inspir nou boukou osi, hein, e li kone ki mo bann konba dat de sa lepok la. Kan li dir bann kriter de seleksion, e li finn, petet nou bizin rekoriz le klasman de sa bann kriter la, selon la dispozision de la lwa. Nou kone bann amandman ki fer an 2015, seki nou apel le Government Notice 227 de 2015, bann amandman ki fer a l'Education Act, li spesifie klerman ki bann kriter ki servi pou admision an grad 7, right? E li dir ou, premierman, the choice of the responsible party. Deziem, the residence of the pupil in the geographical zone in which the regional school is located. E trwaziem, the grade aggregate of the pupil in PSAC assessment. Ena enn rezon ki fer klas 1, 2 e 3. Bann dimoun ki panse ki mo pa konn ranpli enn form ou ki mo mal ranpli enn form, zot pe fer erer. Se enn drwa ki mo ena. E mo finn, eski lakestion ki poze, eski zanfan la li merit an fonksion so bann pwin e li finn gagn, aggregate ki li gagn, e non pa le pwin. Donk, largimantasion de sa range of marking la, selon sa lalwa la, li pa ti ni. E deziem konsiderasion ki mete ladan, se lieu de résidence, e la, mo inpe, e nou gagn bann detay dan bann affidavit ki finn depoze par la MES e par le représentant du ministère et de la ministre, ki vinn dir sertin bann detay for interesan ki nou pou elabore la. Me seki mo ti a kontan tir zot latansion dan sa lalwa la mem, touzour seksion 6, kot li determinn sa bann kriter de seleksion la, li dir ou, where two or more pupils are equally meritorious in accordance with the criteria of admission specified in subparagraph B, admission to grade 7 shall be determined on the basis of proximity of the residence of each of the pupils to the regional school. Savedir, kriter seleksion, si dan ka de zanfan ki gagn mem grading, li vinn lor proksimite ar kolez. Aster kot li vinn pli interesan ankor. In the case not provided for in subparagraph B and C, admission to grade 7 shall be determined in such manner as the minister may approve. Ou pe konpran? Wi, dan ki pei nou pe viv, dan enn repiblik, kot le swa final pou fer par le minis de Ledikasion. E se sa kan dimoun zordi, kan pe vinn, kan pa pe konpran le sans de sa konba la e seki pe arive. E kan mo dir ou, dan sa sistem la, boukou dimoun dir zot pa konpran, mwa mo dir ou, wi, mo afirm li o e for, kouma mo dir dan mo plint. Ena diskriminasion, ena seleksion ki fer lor baz etnik, lor baz sou-etnik, lor baz politik, e tousala i existe. E les mo vinn donn zot enn prev ankor. Dan affidavit ki depoze par la Acting Director, right? Madam Surujbally Bissoonauth, Acting Director of Education. Li dir, dan so, li aver dan paragraf 8, e dayer li vre, mo met sa, rezilta lexame anonse le 12 desam 2023. Wi. Donk, nou konpran bien. Rezilta ek sa zour la anons ou ki kolez bann zanfan finn gagne. E kan bann zanfan gagn zot kolez, se an fonksion bann plas ki ena dan bann kolez. Donk, kan donn rezilta, par exanp, mo pran le ka de MGSS Moka, donk, si ena 120 plas, sa 120 plas la, inn fini alwe dan lexersis ki fer par la MES. Sa li kler. Wi. E answit, kan ena lexersis de transfer, se an fonksion de bann plas vakan ki gagne swit a bann dimoun ki'nn deziste ou ki'nn refiz al MGSS Moka. Donk, sa bann plas la ki normalman ou sipoze ena next on the list ki rantre ek selon bann demann ki ou resevwar. Ou kone ki mete dan sa afidavit la? Right? Li mete koumsa ki le secrétaire général of Mahatma Gandhi Institute informed the respondent on 13th of December 2023. Au lendemain rezilta, zot informe ki ena plas pou 22 seats for boys, 23 seats for girls. Dan mwins ki 24 er d'tan, swa de semenn avan lexersis ki fer pou mem gagn transfer. Mo pa pe dir konplet lexersis transfer la. Avan ou ranpli form transfer, fini vinn dir le landime mem ki ena 45 siez ki pou gagne. Wi. Me kifer pa ti alwe sa 45 siez la dan rezilta la, kan ti anons rezilta? Sa ka la, se enn ka ki pou vinn expoz boukou kiksoz. Wi. Malerezman, gete, selman mo pe dir zot, ena boukou dimoun ki poz mwa kestion la. Enn kestion, Rajan Valayden, li inportan seki ou fek dir la. Donk, ti ena siez vakan, don 22 pou bann garson, e ki garson, so sel e inik swa ti MGSS. Me si ti ena Non, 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 konpran bien, Melvin. Wi. Rezilta anonse le 12. Donk, 120 siez, se 120 siez ki fini done. Wi. Se 45 siez adisionel ki zot gagne dan 24 er d'tan, mwins ki 24 er d'tan. Wi. Kot sa inn sorti? Kot sa 45 siez la sorti? Ek ou ena direkter lor plato la. Wi. Bann la kapav explik ou sa planning ki bizin, resours ki bizin pou anim enn klas. E ou pa fer sa dan 24 er d'tan, sa. Parfetman rezon. Ena sifizaman eleman dan zot prop afidavit. Wi. Ou kone, ena enn expresion ki dir "shoot themselves in the foot", me la, zot shoot themselves in the forehead. Sa, e mo pa pe mem rant dan bann lezot detay, bann dimoun, bann zanfan ki'nn gagn bann agrege pli for, ou bann zanfan ki res pli lwin ki Shankaran Valayden. La, se enn lot kiksoz, e ou kone, sou le Children Act, kouma mo'nn mansione dan mo plint, ladiskriminasion, li enn ofans kriminel. Wi. Ek enn lot zafer, enn lot zafer ki ou'nn mansione. Selman li bon nou osi dir, Mervyn, wi, li vre, le konba est pénible. Le konba est pénible kan li pa, mo garson ena enn kouraz ki vremem, li dir li pli pir ki mwa, ou esey korize lot zour la, me vremem, li ena boukou plis kouraz ki mwa, me selman pou mwa, li pli penib. Li penib parski mo pe trouv li, li pe fer boukou zefor pou, kouma dir, li vinn lakour sak fwa, li montre boukou volonte, e li pe rod fer kiksoz toulezour. Me selman mo kone, mo pe fors kitpar, pa zis mwa, tou le sistem, tou bann parti ladan, nou pe fors, nou pe priv li de so linosans, de so lanfans. E sa, sa se enn krim. E malerezman, mo pena remed a sa. Piti la, li viktim diskriminasion e li konpran enn kiksoz, tou sanzman dan enn pei, tou revolision ki finn ena dan listwar limanite, li pas par bann reform, par bann kestionnman dan le domenn de ledikasion. Ki ledikasion bann fam, bann tifi ki pa ti gagn drwa al lekol, ki bann zanfan kouli ki pa ti gagn drwa al lekol, ki ledikasion gratis, se tou sa bann kestionnman, tou sa bann kontestasion la ki'nn amenn le progre ki nou kone zordi, ki'nn amenn le devlopman. E sa osi, sa lager la, li pou enn lager ki pou amenn latransparans, ki pou amenn, ki pou rann sa latmosfer de nou ledikasion la pli vivab e pli imin. Wi, sa, se la pou reponn a kestion, le sans de sa konba la. Wi, Rajan, Lot kestion ki nou ti ena pou ou, se, eski pa ti ena posibilite kanmem, Sundre Swaminathan inn soulev lakestion ki ou, kom paran, ek lezotorite, setadir MES, Minister Ledikasion, zot asiz lor enn latab, esey trouv enn solision a sa problem la, pou ki enn zanfan kanmem, apre 2 mwa, li pa retrouv li san lekol? Bien, mersi pou kestion, Mervyn. E Sundres, li enn dimoun tre rezonab, eklere, me li osi konn le sistem de linteryer, kouma sa fonksione. Right? E kan nou dir dimoun, laviktimizasion, se pa fiksion sa, li existe sa. Right? Ena bann lezot eleman, ena bann kou sournwa ki mo sibir par deryer, se pa parski mo pa met li azour ki ve dir li pa existe. Kan mo koz viktimizasion, mo kone kan ena bann intimidasion. Dayer, pa pli tar ki sa de trwa zour la, mo pe gagn tou kalite menas, bann dimoun pe komante, bann profil anonim, bann dimoun pro-gouvernman ki pe vinn dir, to piti pe peye, so, kalma sa. To tap lor gouvernman, to piti peye. Tousala pe trouve. Donk, e ki'nn arive par deryer, kan mo'nn dir dan mo plint, ki pe fer mwa res trankil, pe rod fer mwa pa denons bann kiksoz ki zot kone pou vinn deranz zot. E se bann gro kiksoz. Me sa, sa li or kontex, fer dir zot fer seki zot anvi, pa pou kapav sa. Me lakestion, eski nou kapav asiz otour enn latab kouma bann adilt? Wi, mo partan. Lakestion se, eski bannla zot interese vremem, oubien ena boukou kiksoz a kasiet ladan? E mo pa pou rant, mo toultan, mo krwar zot konn mwa ase, mo enn dimoun rezonab, me selman zame mo pou rant dan bann konpromision. Sa, li or kestion. Zot ena, get lamem la, ena direkter otour. Dimann bannla, eski kan ti afis rezilta dan zot kolez, kanmem bann lisien ki mars-mars dan kolez ti kapav vinn get rezilta. Pa third party sa, ti dimann kikenn signe, ti dimann consent depi zanfan, depi paran. Samem, sel zafer ki ou'nn demande, se ki montre sipa lezot zelev ki finn gagn sa kolez la, zot pli meritan ki ou garson. Pa mem vinn montre mwa, montre lakour. Pa montre le nom, pa montre, montre li avek bann index number, ladres ek rezilta selon sa trwa kriter la. Ou pa montre mwa, montre ziz la. Li osi sinp. Wi. Me kifer zot pale, kifer zot pe reziste? Se sa lakestion. Wi, se sa. Ena boukou, ena boukou kiksoz a kasiet ladan, e se pa inikman le ka de Shankaran. Kan nou pe koz, kan Misie Swaminathan pe dimann le bon sans, me ou kone, dan sa tigit letan la, konbien dimoun inn vinn konfie zot bann problem? Mo dir zot enn ka flagran ki pe arive. Enn ka, enn dimoun ki Misie Mahend Gungapersad konn li bien. Right? Li fer klas ar sa garson la. Sa garson la ki zordi enn profeser. Sa garson la ki res a 100 met de lakaz de madam Dookun. Sa garson la ki enn bon profeser franse. Sa garson la, selman, li ena enn lot kote dan li, li enn dimoun, personaz tre satirik, ki li fatig pa selman sa gouvernman la, me tou gouvernman ki ti vini, li anim enn paz lor Facebook, li fer bann kiksoz satirik. Zot finn fatige transfer li plizier kolez. La, dernierman, li inn al aterir dan Medco Cassis. Sa kolez la inn ferme. Ou kone ki li fer toulezour? Li bizin leve, li pran bis, li al lekol, li signe, apre li retourne, zot pa pe donn li enn kolez. Kouma li ena ankor, zot pe fatig li ziska, e ou kone le dram, lezot kolez pena profeser, pena profeser franse. Dan SSS Beau Bassin, zot pe pran profeser art pou ansegn franse. Dan lezot kolez, pa pe kapav konplet syllabus, parski mank profeser. Eski sa sitiasion kakofonik ki ena dan nou sistem edikatif la, li akoz Shankaran Baladen, akoz Rajen Baladen sa? Seki nou pe lager zordi, se pa enn plas dan enn lekol zis pou mo garson. Se pou Lamerik, se pou la, bizin asenir sa sitiasion la. Li pa posib, pena okenn sanzman. Zot tou bann politisien, zot pas zot letan dir, sel resours ki sa pei la ena, se so dimoun, se so bann zanfan. Nou bizin investi dan ledikasion. Eski sa sistem ledikasion la? Eski koumsa ki pou tret profeser? Eski koumsa ki pou tret paran? Eski koumsa ki pou tret nou bann zanfan? Se enn kri de ker. Se pa, ena dimoun dir mwa, mo pe fer politik, me mo pa pe pous kandida, mwa. Zot pe dir mwa, mo pe rod met pwin, ou krwar kan mo pran sa pwin la, mo al sipermarse, mo gagn discount, mwa? Zot bizin rezonab, mo pe lager osi pou zot zanfan, pou kapav respekte zot, parski seki pe arive zordi, tou sa bann konsiderasion ki mo dir, kominalis, kasteis, tou lezot, nepotis, tou seki ou pran li, li reflekte osi o nivo di travay, o nivo de lakse a bann fasilite, o nivo de Leta, a tou le nivo li prezan. Me nou pa kapav, nou bizin koumans eradik li kelkepar, e pena meyer plas ki nou koumans eradik li dan le sistem edikatif. Se sa mo demann. Wi. Taler la, ou'nn mansionn kiksoz ki odela de trwa kriter, kan nou ale mem dan lalwa la, li dir koumsa ki li mansionn the minister. Donk, a enn moman kot kelkepar nou kapav pe asiste a enn, sakenn pe zet boul la lor so kamarad, MES, Minister de Ledikasion, MES, Minister de Ledikasion, kelkepar, laminis ena enn sertin pouvwar lor lalokasion bann plas dan bann kolez, alor. Me direkteman, aster, kan dimoun dir mwa mo'nn gagn kolez, dimoun bizin konpran, e la ena enn lot issue ki mo pa'nn mansionn li dan mo plint, larezon ki fer mo pa finn al admet mo garson dan SSSBM, sa se enn lot ka. Me mo finn reponn a sa premie kiksoz ki ena dan let ki mo gagne le 12 desam, ki dir mwa, mo pa kapav, mo garson pa pou gagn plas dan MJSS. Let ki mo gagne dan le 29 desam, kot dir mwa, mo reket pou enn transfer pa finn entertain. Donk, apre sa, mo finn al dan, kouma zot dir mwa, dan zone 2 o minister Beau Bassin, ki finn avoy mwa lor Phoenix. Depi Phoenix, zot dir mwa, mo bizin al MES, mo bizin laba ki allocate kolez, me zot zwe boul ar dimoun. Wi. Donk, par respe a momem, me pena meyer instans ki enn lakour pou al transe. Si bann la, e mo dir ou, mo trouv sertin bann zafer, e mo kapav afirme zordi, ena enn gro, gro problem ant la MES e le minister. E mem ant bann dimoun alatet de sa de departman la. Ena bann problem, bann plas ki zordi ki ena enn bearing lor tou seki pe arive dan sistem edikatif. Kan devan lakour lot zour la, mo'nn dir, mo'nn remet, mo'nn dir dimoun, mo'nn dir bann zournalis, al rod rapor Fact-Finding Committee 2007, ki par le gouvernman Ramgoolam ti mete lor la MES. Al gete le sistem informatik de la MES, eski li foolproof? Al gete eski finn soukontrakte, bann kontrakte bann tas a State Informatics Limited. Eski State Informatics Limited, li, li'nn soukontrakte a bann lezot dimoun? Eski kapav ena third party interferans ladan, dan manipilasion bann done? Tousala, fode kapav vinn dan lakour, fode zot ena kouraz, nou vini, nou vinn diskit sa dan lakour, vinn dir mwa non, mo pe koz manti, vinn dir mwa non, pa finn ena diskriminasion. E si finn ena diskriminasion, pa bliye, se enn ofans penal. E pa zis enn demision, bizin ena pourswit e kondanasion. Rajen Valayden, eski kanmem boukou dimoun pe poz sa kestion la, e ena kapav konpran, ena pa kapav pa konpran pozision ki ou pe adopte zordi pou lager pou drwa ou zanfan ek lezot zanfan isi, me eski kanmem ou pa ti kapav azout enn deziem swa lor lalis kolez ki ou ti pe rode pou zanfan, kot si li pa gagn MJSS, me ki ou next best choice, kouma dir? Ena boukou dimoun, ena pli komik, seki dir mwa, to kone, to ti bizin met senk kolez la, to ti pou gagn sannla. Me mo met enn sel, zot pa'nn donn mwa li, mo met senk, zot donn mwa li. Lakestion li sinp. Dayer, mo krwar Shankaran inn dir sa dan so emision avek ou. Li pa le vinn pran plas personn, li. Li zis pe anvi kone ki bizin fer, kot li finn fote, ki li bizin fer pou gagn MJSS. Si minis la vini, ou minister vini, ou MES vini, vinn dan box, vinn dir koumsa, to kouler lapo ki pa bon, to nom ki pa bon, to papa so nom ki pa bon, seki to papa fer pa bon, oubien to pwin, ninport, whatever be the reason, e ki sa lepep la aksepte li. Se sa lademokrasi, e mo pou aksepte li, mo garson osi pou aksepte li. Me vinn dir li. Ena kouraz vinn dir ki sa, ala bann kriter de seleksion, ala kifer to pa finn gagne. Pa vinn balans lalwa divan mwa, dir mwa ena trwa kriter, nou'nn aplik li. Parski si mo pe redir, si mo vinn montre ki ena lezot zanfan e mo pa le ariv sa staz la, parski pa zis Shankaran ki mo zanfan, mo konsider bann lezot zanfan la isi, e si ena bann trasman, pa si, ena bann trasman ki finn fer, e mo kone ki sa bann trasman ki finn fer la. E nou tou kone ki ena trasman dan sa pei la. Zanfan la pa an tor li. Zanfan la pa an tor li, e mo pa kapav penaliz li. Me selman, sa sikann ki pe rode, sa mesanste ki ena, e mem ladan mo bizin atir latansion lor State Law Office, parski State Law Office bizin konpran zafer. Li dan State Law Office, e li pa avoka bann politisien ki dan gouvernman. Zot bizin advise kan pe fer enn erer, kan enn politisien, kan enn institision, bann dimoun alatet bann institision pe fer erer. Bizin vinn dir zot, bizin vinn konsey zot. Parski pli divan, kan ena bann konsekans, se lamone lepep, se bann kontribiab ki pou al pey sa. Nou trouve. E zot pa kapav al as per the whims and fancies de sa bann politisien. Wi, me nou trouve la kanmem, Rajen, ki lapozision MES ek Minister Ledikasion inn adopte dan sa kes la, anfin, mwa, mo trouv li, se ki kanmem zot inn ase tarde pou donn zot pozision, pou fer konn zot pozision dan sa kes la, setadir ki zot pa pou donn, MES pa pou donn lalis de bann zelev, zot rezilta ki finn gagn MGSS. Donk, be ziska kan sa pou deroule? Fer koumadir kes la pran ankor 4, 5 mwa. Be ki pou ariv ou zanfan, ki solision ou ena pou sa, fas a sa? Kouma mo dir, le problem, mo zanfan, li vre, li pa pe gagn akse a linstriksion, a ledikasion. Tou seki pe arive la pe edik li, ofet. Right? Aster pou vinn a sa linstriksion la, mo sel problem ki mo ena, se ki si li aksepte, mo kapav, li deza pe pran bann leson, ena boukou, e la mo apresie, mo remersie de tou ker tou sa bann profeser, tou sa bann dimoun ki vinn anver mwa pou dir mwa, finn propoz zot servis pou donn bann kour a Shankaran. E la, li montre lavolonte, li montre ki mo pa tousel dan sa konba. Mo kapav, mo pou demann lakour enn permision pou ki mo kapav admet li dan enn kolez prive osi. E ki sa kes la, li bizin tenir. Parski ou kone, bann la zwe lor lalwa, bann la manipil tou. Tou kalite parad kapav vinn fer pou vinn dir ou, koumsa ou pena kes. E selman pa bliye, mo dir toultan, mo dir enn zafer. Ninport ki lakour dan lemond, li donn ou enn zizman, li pa donn ou lazistis. Lazistis dan ka Shankaran, mo kone kouma pou amenn li e nou kone ziska kot sa nou kapav ale. Right? Ladan, kouma mo dir, li konsern pa zis Shankaran, li konsern zanfan boukou lezot dimoun, li konsern lavenir sa pei la, li depas le kad d'enn sinp admision dan enn kolez. Lontan, pa bliye, lekol ti anba pie badamie sa. Dan bayka, dimoun ti pe aprann. Zordi, akoz ena lalwa, e mo kapav dir ou tou ki zot pou vinn fer. Zot pou servi bann metod sa kou la pou vir presion lor mwa, pou vinn dir mwa koumsa mo pe komet enn ofans. Sa mem mo biro ombudsperson ki mo ti al gete koumansman la. Bann la mem pou vinn servi tou sa la, la, pou vinn dir mwa, mo an kontravansion avek lalwa. Mo sipoze avoy mo zanfan, e ki zot le mo fer? Mo nek debark dan kolez, mo dir mo garson al asiz dan enn klas. Le swa ki zot ti propoze, nepli, zot bliye dan let le 29, zot dir mwa, li nepli valab. Eski ou'nn sey dialoge avek Minister Ledikasion ek MES? Parski Minister Ledikasion, bien evidaman, ena minis la, me ena osi so bann konseye ki mo panse zot bizin approachable, e ki ena Brenda Thannacodee Soboran ki responsab MES. Eski ou pa'nn esey apros bann la? Antouka, mo pou dir ou enn zafer. Ou kone, mo sorti dan enn fami ki finn ena, finn prodwir boukou bann ansegnan. Mo mama ti enn ansegnan. E dan fami kot mo sorti, mo zis rakont ou, sorry, mo abiz ou lospitalite, mo vinn, enn ti anekdot. Inn deza arive, mo pe pran leson, mo ti pe pran leson avek mo mama. Mo mama ti enn ansegnan Queen Elizabeth ek Royal Curepipe e Port Louis osi a enn moman. E ti ena bann zanfan de lafami Dookun ki ti so bann zelev. Inn deza arive, e mwa, mo ti enn, dayer, Marianne konn sa bien, mo ti enn ase enn defaulter. Sa mo mank respe, hein. Mo'nn deza, enn fwa gro lapli, mo kap leson kot momem. Mo mama donn leson dan lakour de nou, pou al zwe foutbol. Mo mama pa dir mwa nanye, enn semenn apre, kan mo revinn dan leson, mo mama dir mwa, "Debout, kot to ti ete semenn dernie?" Mo dir, "Mo ti malad." Li met mwa deor dan so leson. Mo mama, li met mwa deor dan so leson, e mo rapel, mo ti al pran leson angle avek Mitil Benimandem. Right? E mo pa ti ankoler, okontrer, mo ti fier. Mo dir mo mama, li pa'nn gete kisannla so zanfan, kisannla pa so zanfan. Li finn pran desizion ki li bizin, pa finn ena triyaz, pa finn ena diskriminasion. E sa kalite fami la mo sorti. Ou konpran? Me zordi, kan ou trouv bann diskriminasion koumsa, ou pa kapav aksepte sa. Seki zot pe fer la, se enn zafer, se enn reklam ki ou pe trouve. Malez ki ena dan ledikasion, li tre, tre, tre profon. E madam, e kan ou pe dir mwa, koz ar madam Thanacoody Sobaran, mo'nn gagn enn konversasion telefonik avek li, e mo kapav dir ou, antouka, gete, madam la enn nomine politik. E se enn de bann zafer, ou ena enn dimoun dan ou plato ki enn aspiran minis, e mo bien krwar ki li pou, li ena potansiel. Li pe pozisionn li kom minis de ledikasion, e biensir, depann lor bann ekwasion so parti, e ainsi de suite. Me enn zafer ki mo pou demann Mahend Gungapersad, ou kone ena bann pos o sin de Leta ki ou pa kapav met, rekrit bann dimoun, bann nomine politik sa. Bann pos la, li bizin pou bann pedagog, li bann dimoun de lexperyans, bann dimoun ki pou kapav travay dan ledikasion, fode ou edike oumem. Ou pa kapav pran tou dimoun ki belo roti dan lakwizinn pou remersie li parski li pa'nn gagn tiket, parski li pa'nn eli, ki ou donn zot bann pozision o sin de Leta. Ki ou pou gagne ar sa? Antouka, pena mwa ki pou al koz ar madam Thanacoody Sobaran ankor. Right? Se pa enn personaz ki mo kapav trouve, mo kapav al asize koze pou, parski solision la ti kapav trouv li la. Madam Dookhan, si ou pe dir lalwa la pe permet li fer sertenn bann zafer. Si zot pe kapav azout klas 45 zelev, hein, ou krwar si zot ti anvi, si zot pa ti anvi sa ka la al lakour, mem la, lindi la, zot ena mwayin dan zot lame pou discontinue sa zafer la, pou ki nou asize, nou trouv solision e ki asenir lasitiasion. Me poz ou lakestion, kifer zot pa fer li? Poz ou lakestion, ki zot pe rode? Me selman, ankor enn fwa, mo pe dir, si bann dimoun ki pa le konpran, rapel bien, mo pa pe dimann zot nanye, Shankaran pa pe dimann zot nanye. Sel zafer, ou kone, nou respekte tou dimoun, e sel zafer ki nou atann an retour, se le respe. Wi. Donk, vwala, mersi ou, Rajen Valayden, pou intervansion. Mersi. Vwala, mersi boukou. Donk, vwala, mo panse Rajen Valayden inn fer le tour de la kestion, inn explik nou le pourkwa de sa demars. Se pli kler mintnan, Mahend Gungapersad? Wi, definitivman, so explikasion, mo espere piblik ki pe ekout nou, zot inn konpran seki Rajen pe dir, e mo salie so kouraz. Hein, il n'est pas donné à tout le monde pou ena enn kouraz parey e pou sibir seki li pe sibir, seki so zanfan la, li pe rakont so bann neve, nies ki al lekol e ki bann dimoun pe dir. Me malerezman, omwin la bonn nouvel, si se enn pwin fondamantal ki mo retenir de son intervansion, se ki mo panse, mo koz sou zot koreksion, si zot inn tann sa, kan Rajen Valayden inn dir li, se ki li pou demann permision pou ki so garson fer admet li dan enn lekol prive e ki le case li tenir touzour devan Lakour Siprem e li aboutir. Donk sa, omwin, li pe pran enn pa an avan pou ki so zanfan kapav fer so skolarite, definitivman, li bizin fer sa dan sa direksion la. Nou pe koz nominasion politik. Malerezman, li koumsa. Eski popilasion realize ki kalite sitiasion nou ete avek dan Minister Ledikasion zordi, kot minis Ledikasion, kisannla ki responsab PSEA zordi? Mo pena rien, me vremem, mwa, mo dir, montre mwa dan ki fason, lor enn lot radio, mo finn dir li, mo repet li mem, prouv mwa the track record of the person pou li merit sa pos la. Montre mwa akademikman, montre mwa profesionelman, ki manier le misie inn aterir dan sa pos la. Se sa enn problem zordi, ou pe koz diskriminasion, nou get li. Me sete avan ki so madam minis ki li gagn pos la? Mo pa kone. Sa res a verifie. Petet, gete, mo donn ou enn lexanp. Avan, korek? Ti kapav trouv enn lot solision, met lapersonn, mo pa kone. Me eski li sin sa, ki enn, ou konpran, nou pa rant dan lezafer de fami. Me eski enn sitiasion koumsa li sin ki enn dimoun si merite laba. Zordi, mwa, mo pe dir, montre mwa, vinn prouv mwa lekontrer. Dir mwa non, the person has a track record. Vwala bann papie linn prezante, vwala degre linn fer, vwala tel, tel zafer. Ou pe konpran? Parski nou pa mank bann dimoun ki meritan zordi. Pason. Zordi, kan mo pe koz ar ou, zordi, nou kone ena shortage of staff dan bann lekol. Zordi, nou kone ena miltip problem dan bann lekol. Me lamatorism a gagne leran. Pa kapav sak rantre skoler, nou ena problem liv. Mo pe build up mo pwin. Mo pe montre lapopilasion ki ena nomine politik ki'nn retire dan desam 2021. Ena kelkenn, inn retire 2021. Trwa fwa finn renouvle so kontra. Ah bon? Par minis ledikasion. E so kontra sipozeman pe al termine dan zin ou zilye la. Eski pou renouvle li pou enn katriem fwa? E sa dimoun la responsab de kwa? Li lor kontra, li direkter Quality Assurance e li direkter Human Resource. Lor kontra. Se sa dimoun la, zordi, ki pe responsab tou sa zafer la. Eski dan le sistem nou pe ena bann dimoun meritan pou aspir a sa pos direkter de Quality Assurance? Gagnan, gagnan sa. Alor, parski li ale avek so lump sum, so laretret, so pansion, me li revini lor enn kontra, li gagn lapey ki li ti pe gagne avan. PSEA, enn tel. Le syndrome Air Mauritius pe Seki mo pe fer ou konpran, Mervyn. PSEA pe kontrole par enn tel, direktris MES par enn tel, ki pa onte, pa ezite asiz lor platform MSM. Nou ena. Ah bon, tou sa? Inn deza, dan bann foto, inn deza montre dan lepase. Mo espere mo tronp mwa. Mo espere mo tronp mwa. Mo poz enn kestion. Mwa, mo pa tronpe. Mo poz, eski li deza asize? Mo poz li plito enn kestion. Me la, nou ena enn lot dimoun ki nou pe dir ou, li direk ak lor kontra, ki pe okip de pos, de pos kle. Lamem ki ariv bann fristrasion, ena boukou bann dimoun kalifie, meritan dan lesistem. Nou pe trouve ki bann zanfan pe lager pou rant dan lekol, pe bizin al lakour pou gagn li. Ou trouve ena bann dimoun ki diplome, gradie, inn fer enn parkour, zot pa pe gagn pos ki pe merite, e pe toler sa pe ale. E kelkepar, Rajan inn dir li, mo pa konn mo destin ki pou arive demin. Mo pa konn mo destin. Me sa fitir minis ledikasion la, whoever he or she is, sa bann clause ki ena kot minis intervenir. Mwa, mo panse, in extreme cases, petet. Si demin minis la dir nou, ena enn zanfan ki ena enn serten andikap pou de rezon sa, nou amenn zanfan la pre ar so lakaz. Ok, personn pa pou lager lor la. Me ou pa kapav vini. E Rajan dir enn zafer inportan, mo panse, mo pe koz devan enn rekter devan mwa. Le 12 gagn rezilta, le 13 vini deklar 45 la. Kouma est posib sa? Ki fer fer sa? Savedir, mo pa kone, mo pe poz lakestion pou bann ti kamwad ki pe rod bann plas laba. Donk, pou koriz mwa taler. Ou kone ki vedir preparasion pou sa zanvie ki pe vini la, nou dan desam la, hein? Ou gagn enn klas adisionel, ou bizin pou tou sa bann matier la, rod enn profeser. 45. 45 zanfan, setadir enn klas, dizon, enn klas. E ki manier sa timetable ki ou'nn prepare la, li disturb in toto. Mo krwar ou res pou konpran ki mo pe dir. Di moman ou azout enn klas, form enn adisionel, in toto, setadir antie sa timetable la vinn kadik. Antie. Me aster seki ankor pli interesan la, se pou kone sa 45 plas la, kouma inn alwe. Exakteman. E ki manier, kifer sa direkter la, li atann le 12, le 13, ki li dir within 24 hours, li vini, li dir ki ena plas. Setadir, sa bann exersis ki fer le 13, sa, mo dan lesistem, bien an avans, demann nou. Pou lane skoler ki pou koumanse, nou pe koz 23, pou zanvie 24, konbien sal de klas, konbien klas Form 1, et cetera. Ena tou enn planning. Sa res pou valide seki mo pe dir. E au jour le lendemain, ou pa kapav, e Rajan ena rezon seki li pe dir. Au jour le lendemain. Me kan li rakont mwa enn lot, hein, kan li rakont mwa sa profeser franse. Sa profeser franse ki mo konn li, mo finn ansegn li, li enn zelev MGI, ki, sorry, pe zwe boul ar li. Kan zordi nou mank profeser, ala mo pe dir minis Ledikasion zordi. Li pa res lwin lakaz minis Ledikasion. Peu importe, peu importe, nou ena enn kelkenn available ki gradwe pou teach franse. Vwala kot pe mank profeser dan plizier lekol, kifer ou pe zwe boul avek sa dimoun la? Ou kone ki li fer lematin, mo'nn koz ar lapersonn. Gramatin, li bizin ale, al signe attendance, e mo pa pou rant plis an detay, mo pa pou devwal lanatir de mo konversasion avek li, me kan ou mank profeser, ki ou fer pou rezoud problem la, si ou ena labonn volonte? Sa direkter ki pe kontrol human resource la, sou kontra, trwa fwa so kontra finn renouvle, eski pou al renouvle katriem fwa? Eski sa personn la pa kone mo ena enn French educator ki available dan le sistem, mo met li dan enn lekol pou ki nou zanfan, ou zanfan, zanfan larepiblik, pa penalize kan li pe al lekol? Ou lot kote, profeser Hart pe montre franse. Ou pe kapav imazine ki nou pe fer zordi? Se, ki manier nou pe aksepte sa? Kelkepar, kan Rajen pe dir se enn kri de... Me kouma nou kapav politiz ledikasion zanfan? Ki pa politize zordi avek... Non, non, me zwe avek lavenir zanfan. Lavenir zanfan, li, mo sagrin, mo sagrin seki Shankaran pe viv, mo sagrin seki lafami Valayden pe viv, mo sagrin. Mo pre pou al dir ou non sa profeser franse la. E kouma li dir, li donn mwa de trwa detay, mo fini kapte kisannla, parski mo rapel mo bann ansien zelev. E kelkenn vremem, li ena enn sans de limour, li ekrir seki li ekrir, me pa pou sa ou penaliz li. Se kwa lademokrasi? Me an deor so bann ler travay, le fondman mem de lademokrasi, zordi nou pe koze, se kwa meritokrasi? Ki nou bizin fer zordi? Alor, vwala ki fer boukou dimoun, zot tchouptchap, zot per, zot per pou koze, se sa ki nou finn instore zordi. Mwa, mo panse, seki inn arive avek sa profeser la, se ki li'nn tom avek bann sertin inbesil ki dan bann pos kle, ki pa konpran le sarkasm, ki pa konpran badinaz, ki pa konpran lironi, e ki pou so bann pos ki li mete lor Facebook, sanksionn li dan so travay. Ou servi enn mo, mo espere nou an tor. Mo espere pena bann dimoun. Kouma kapav, instriksion osi. Wi. Mo espere dan ledikasion, se enn mwayin pou donn mwa, donn ou, donn Soundress sans pou seki nou'nn vini zordi. Si pa ti ena ledikasion, Mahend Gungapersad pa vinn kot li vini zordi. E sa ledikasion la, li vinn enn fri de sa ledikasion gratwit ki sa gran dimoun ki apel SSR la ti done. Si pa ti ena li, zordi nou ti pou ena boukou plis diskriminasion dan lasosiete. Alor, si ou demann mwa, mo demars se kwa? Zordi, mo ekere e nou pe pran enn angazman avek Rajen e mo espere mo pou pous for avek sa fitir minis ledikasion la, ki esey fer de sort ki pena bann diskriminasion koumsa kontinie. Li kler ki ena enn problem avek fason ki pe alwe bann plas dan bann kolez. Nou dakor lor la, ena enn opasite. Donk, normalman, kan nou fini avek ranking, inn vinn avek nouvo sistem, lot sistem, mintnan, sou 9 year schooling, ena sa sistem la. Normalman, li ti bizin amelior lesoz. Or, li paret ki le sistem pe vinn de mwin an mwin transparan. Me ki nou bizin fer, ki sistem finalman nou bizin adopte, kan li kler ki sa sistem la, li les plas a boukou de dout. Wi, me li ouver boukou bann linpos. Li ouver boukou bann linpos pou bann dimoun, pou sertin rantre. Avek sa sistem ki nou ena aktielman, ki nou pe fer? Nou pe koz meritokrasi. Meritokrasi vedir donn loportinite tou dimoun. Me sa sistem ki nou pe fer ek so 9 year schooling, kot meritokrasi? 70 poursan, 30 poursan fel dan PSAC. Apre li diminie, diminie, ziska zis 5, ariv dan SC. Apre diminie ziska 3, ziska 2, fer HSC. Abe nou pa pe donn tou bann dimoun equal opportunities. Aster, Mahen inn koz boukou lor meritokrasi. Pena, se pourkwa ki nou pe trouv tou nou bann brain pe kit nou pei pe ale. Sa enn gro problem. Parski zot kone pei la, li pa, kouma dir, pa privilezie lameritokrasi, me donn tou bann dimoun ki, kouma dir, ki pena nanye, donn zot bann pos kle, e a se moman la, tou bann institision flanse. Alor, sa, intelektielman zordi, se enn gro problem. Intelektielman parlan, ke sa swa linteryer di parlman, ke sa swa dan tout lezinstitision. Mwa, mo krwar ke les meilleurs, souvan defwa, sont délaissés. Pou divers rezon. Zordi, ou koz laverite, ou pey lepo kase. Mo pe get ou, mo pe koze. Ou koz laverite, mo pe get Rajen Valayden so zanfan. Ou koz laverite, zordi ena enn frayer. Me kisannla ki inn instor sa? Se ledikasion ki sa eleman ki pou vini Parski mo koz enn tipe Tagore. Tagore dir ou ki ledikasion bizin vinn liber your mind. E ou pa bizin ena frayer. Zordi, lapopilasion pe viv dan lafrayer, e ena boukou lot bann Shankaran dan sa pei la ki pa oze vinn delavan. Pou divers rezon. Zordi, ena enn exod, seki Soundress pe dir, ena pe kit pei, pe ale, wi. Me zordi, ena enn exod ki nou trouv li, me nou pa pe kapav fer nanye. Boukou bann middle class, sirtou, ki zot pe fer, si zot ena enn tipe mwayin? Zot pe prefer pa avoy zot zanfan dan lekol piblik, zot pe avoy zot zanfan dan lezekol prive peyan. Mo pe bien pez. Eski ou panse se enn deteriorasion programe, mo pez bien mo mo, pou ki zisteman ariv sa sitiasion la? Mo espere pa. Sinon, sa va et, etikman, se enn krim. Etikman, mo pe servi le mo. Si nou pe fors bann paran ki pe trime, zordi zot pa pe trouv zot sali, zot pa trouv sali zot zanfan dan sa bann lekol piblik la, parski mwa, mo ena lekol piblik, mwa. Mo zanfan al dan lekol piblik. Sa mem, mo kestion vinn lor la, Soundress Swaminathan e Mahen Gungapersad, li fasil fer gran, gran lanons, tap ou lestoma, dir ledikasion piblik, pre-primer gratwi, primer gratwi, segonder gratwi, aster tersier osi gratwi. Fasil tap ou lestoma, dir sa. Me kan ou dir sa, li bizin dan enn serten nivo. Nou pa badine avek ledikasion. Me kan ou dir sa, paralelman, nou trouve ki de plizanpli de bann paran ki ena lemwayin, kouma ou pe dir, pe anvway zot zanfan lekol prive. Me a kwa sa ser se zanons sur la gratwite la? Wi, me finalman, nou sistem edikatif, kouma li ete la, hein, li privilezie bann dimoun ki ena mwayin. Bann ki ena mwayin pe plis kapav gagn meyer ledikasion e o detriman bann pov, bann ki res dan bann rezion defavorize, ki ena mwins mwayin. Pena sa bann mwayin la. Se sa, kan nou pe koz meritokrasi, eski nou pe donn mwayin sa bann zanfan ki pena mwayin la? Malerezman, non. E la, lekol prive peyan pe pouse kouma bann sanpion, enpe partou, partou. Parski zot pe fini trouve ki lekol piblik pa pe resi donn sa ki bann paran pe anvi zot zanfan gagne. E kouma eski pa ti normal ki a la rantre de klas, tou lekol sifizaman staff ek tou so profeser? Di moman koumans pena profeser, be paran pa koumans dekouraze? Me se sa mem ki fer paran la dir, be gaspiyaz, to pe al lekol, enn zourne pena profeser, be prefer, zot ena mwayin, prefer to al dan lekol prive peyan. Alor, enn fason, kouma dir, eski pe fer sa purposely, nou pa kone, me dan le minister, pena okenn planning pou sa bann zafer la. E human resource, ti bizin fini prevwar, a la rantre, bizin tan profeser, si bizin supply, fini. Me kouma Mahen Gungapersad pe dir, ena enn problem avek sa dimoun ki okip sa pos de human resource la. E Paul, so responsabilite, se a li de reponn. Ki pe advertise pou supply teachers, aster la pou al fer interview, antretan, ena lezot interview, sa piti ki gagn supply la, li gagn enn lot plas dan gouvernman, li ale, finalman, le sistem pa koumsa mem, enn tout long lane, nou pa pou ena profeser. Profeser, me nou pe koz textbook osi, grade 7. Non, non, nou fini avek supply teacher, vi ki Soundress Swaminathan, nou koz textbooks dan kelke segonn, dan kelke minit, plito. Supply teacher. Derniereman, ti ena enn lanons la ki pou pran bann profeser a la retret, non? Lor enn sertenn lapey. Wi. Me kifer pa konfirm sa bann supply teachers la? Eski ou rod dir mwa ki supply teachers la, li bon zis pou al bous trou? Exakteman. Mo pe pran enn pozision lor la, hein. Mo pran enn pozision. Non, pou mwa, se enn skandal. Wi. Ena dimoun pa kapav li supply teacher depi 20 an. Exakteman. Si li fit to be a supply teacher depi 20 an, savedir, kan ena irzans, li la, ek ou pe servi li, be ou ti kapav konfirm li ki ou dir mwa la sa, mo ena tou le respe pou bann profeser ki inn al a la retret, me zot inn fini fer zot karyer, zot pe revini la lor enn kontra, be kifer ou pa konfirm sa supply teacher la? Pou mwa, se enn krim ki pe fer kont sa bann supply teacher la. Mo pa kone si pa ena enn rezon politik deryer sa, oubien se akoz enn vot ki zot fer sa, oubien ki zot inn al promet, lepok eleksion ki, ala, la nou pou pran twa kom supply teacher, lerla nou pou met twa lor establishment. Mo pa konn larezon, me se enn veritab krim ek pena drwa fer sa avek sa bann dimoun la. Nou finn travay avek bann supply teachers kan nou finn rekter, se bann dimoun ki vreman inn ed le sistem. Zot valab. Me mintnan, wi, definitivman, si zot pa ti valab, zot pa ti kalifie, zot pa ti merite, zot pa ti pou rant dan le sistem. Me kifer pa konfirm zot ariv enn ler? Mintnan, li bon mo explike bann dimoun pe swiv nou, e la mo pran commitment la. Ena de kategori de supply teachers. Madam la finn vinn avek enn regulation, minis ledikasion, resaman, ki sertin sa bann supply teachers la, zot pou nepli elizib to teach. Parski sa degre ki zot ena la, li pa fit sa bann requirement ki li finn mete la. Se li ki'nn sanz regulation. Li finn sanz regulation. Wi. E nou, nou pe dir, mo pe dir li lor plato osi. Tou sa bann dimoun ki inn fer bann degre, ki pa lor so lalis ki aktiel, me dapre sa bann degre la, ena bann modil ki reponn a bann requirement for the teaching of SC and HSC, de sa size la, sa bann dimoun la, nou pou consider zot, e si zot ena zot minimum requirement, setadir SC, HSC, et cetera, et cetera, these people, zot bizin gard lespwar, nou pou vinn restore lazistis pou sa bann dimoun la. Wi. E enn zafer inportan, ou pe dir, kan ariv ler pou rekritman, panse lozikman, eski li pa ti pli fasil sa dimoun ki'nn fer supply teacher ki ena enn zafer ki new fresh graduate pena? Experience. Experience. Wi. Deziem zafer, li ena enn let rekomandasion d'enn rekter ki nou, nou ekrir. Wi, wi. Kan sa personn la al apply pou enn pos dan gouvernman ou dan kolez prive, Soundress kone komie bann let nou ekrir avek detay. Kan dimoun la inn zwenn nou lekol, ki bann klas li'nn ansegne, ki bann curricular, extracurricular activities li finn involve, ki bann zafer nou finn notice. Sa dimoun la gagn sa kalite enn rekomandasion la, li al pou enn interview, ou pa pran li, wi, e ou trouv, mo pena nanye kont lot bann dimoun, zot merite zot osi. Me kifer sa bann dimoun la, e mo ena kamarad preske de mo laz zordi. Zame, zame pou zame mintnan, akoz kriter enn laz, ou kapav apply pou PSC, zame li pou resi, hein. Wi. Mo pe salie mo kamarad ki finn teach, ena mo ena kamarad Hinduism, par exanp, zame zot pou resi rantre, e zame zot inn resi konn enn pansion, parski zot anplwaye pou 11 mwa apepre, zame 12 mwa. Wi. Se enn krim, ou'nn servi le mo, se enn mo tro sinp pou explik sa. Dominer. Dominer, e nou, nou pe pran angazman anver sa bann dimoun la, you are, hein, going to be considered. Zot bizin vinn lor enn lalis priorite pou ki kan pou ena bann vacancies pou sa pos la, kan pou direkter dan minister, pena kriter, pe kontigne retrete la, lane apre lane, pe renouvle li, hein, kan pe swazir dimoun de ou bor pou met tel, tel plas. Pa fer, mo ena enn problem serye dan sa pei la. Finalman, zordi, ou briyan konbien ou briyan, ou konpran? Sa mem, nou tem se meritokrasi. Meritokrasi. Dan ledikasion. Al get enn tipe, mo revinn lor parlman, al get seki deroule alinteryer laba. Wi, hein? Me it is not a place for the intellect. Nou les Soundress Sawmynaden koz lor supply teacher. Mo pa kone si zot gouvernman ki panse pou fer, me tou se PSC. PSC ki nom dan kolez piblik. Me sa PSC la, so nominasyon, ki sa nome? Pa politik. Se sa nou gro problem ankor. Abe, li redevab anver seki nom li. Mwa, mo pou... Non, me li ena bann kriter ki li bizin swiv, li ena lalwa ki bizin swiv. Wi, be fer kouma? Li pa kapav fer bann zafer an deor lalwa, kwaki nou ena bann dout lor fason bann zafer pase. Mo gagn kat inite, lot la inn gagn kat inite. Toutes les institutions, mo pa fer travay, mo dir nom sa la. Toutes les institutions, toutes les institutions, zot gérées par des hommes et des femmes. Ok? Mem PSC, ninport kel institision, komiser de polis, speaker parlman, ninport ki zafer, so internal value system bien inportan. E sa li inportan nou koz li dan ledikasion la. Nou pe koz ledikasion. Rajen Valayden, kan pe reazir, li explik ou so mama, so lexanp, anekdot mama. Enn mama, li gagn kouraz tir so garson parski garson la inn kap so prop leson. Me lot paran ti pou soutire, nou tro soutir bann zafer. Se enn moman zordi, li bon nou interpel lapopilasion. Aret aksepte le mediok, peu importe où ils sont. Pa aksepte sa. Bizin kapav vinn dir ki tel ou tel personn is not fit for that duty. Fit for duty, zordi, oubien ki pa merite. Boukou dimoun ena mem degre. Boukou dimoun ena... Li, kouma dir, nou pe aksepte lamediokrite. Exactement. Inportan ki Moris, si anvi retrouv li hein, anwo, li inportan ki nou donn valer bann dimoun meritan. Ou'nn fer enn intervansion pasione lor bann supply teacher, ou kone, depi partou kot mo ale, souvan, ou trouv enn dimoun ki vini apros mwa, dir, "Ey, koz inpe lor bann supply teacher." Mo pe dir ou, enn madam inn dir mwa, depi 15, si pa 20 an, li supply teacher, pa pe konfirm limem, pourtan mil kalite demars linn fer, ziska ki linn plin, li pre pou arete, li ase ar sa karyer la. Me ou ki ou panse lor sa problem supply teacher la, Sundre Swaminathan? Le sistem pa permet anplway supply teacher la permanan. Parski le sistem ve ki bizin pas par PSC pou et appointed. Alor, sa bann supply teacher la, sa mo pe dir la, kan zot pe al dan interview la, me sa PSC la, mwa, mo pa dir, mo dir zot pa indepandan ditou. Parski nou trouve bann ka ki arive kan PSC, ena dimoun, avan lalis deor, dir, "Gete, banker mo ladan." E kouma li konn sa, li? E vremem li ladan. Ou pe dir sa, la nominasion headmistress, headmaster, la. Al gete. Komie ser, frer, epouz, epou de actual ministers finn nome, e sa finn kree enn fristrasion. Al take the pulse. Non, ou ena lalis? Bien sir, nou ena lalis. Mo pa pou nom personn. Me kan parlman, ou kapav donn nou lalis, non? Me bann dimoun la pou rekonet zot mem. E zot pou vini, zot pou dir nou travay sesi, sela. Bon, ena sertin kav merite. Exact. E ena sertin, inn pas par linpos. Wi, seki inn pas par linpos la, o detriman de seki bann merite, sa, li enn gro problem. Exactement. Se sa ki nou deplore. Kan ou merite, pe inport, ou kapav enn politisien, politisienn, so fami, zanfan, nou pena problem, zame nou question la. Me kan ena inzistis la ki nou interpele. E sa ki nou pe koze, kan ena sink dimoun meritan, ou trouve li, li pe vinn sideline, enn lot dimoun pas par deryer, li, li pe et nome, la le problem. Kan nou koz meritokrasi dan ledikasion, enn lot gros, flagrant inzistis, mo konn sa ka la bien, parski mo ti fer enn emision avek sa misie la, se Vishal John ki ou konn li. Lakour Siprem inn donn enn klak a MIE. Exactement. Inn donn enn klak a MIE lor sa kes la, kot sa dimoun ki ti gagn pos la, o depan de Vishal John ki, li pa ti merite, me selman lord ki Lakour Siprem ti kapav done dan sa kes la, se ki pos la bizin revinn vakan. Or, a se zour la, Vishal John ki touzour pankor regagn pos la, pankor gagn pos la, parski bann la, zot ego, zot bann lespes, pa kone ki kalite interferans ena ladan. PhD holder, li, hein, tou bann requirement ena. Me ou kapav fer enn dimoun malad. Ou kapav fer enn dimoun, kouma dir, degoute ar tou zafer. Se sa, le sistem aktiel. Ki li fer? Ki li pe fer avek Rajen Valayden? Ki pe fer avek Vishal John? Ki pe fer? Ena enn lord ki tonbe, enn lord lakour ki tonbe, eski finn respekte li? Mwa, mo repons se non. Parski ena enn batay de ego, to'nn al kont mwa, to'nn koz kont mwa, mo pou montre twa. Se sa ki deroule dan sa pei la. Eski zot kone ki linpak, Sundre Swaminathan, dega ki sa kapav fer? Mo pran ou kanmem. Ou'nn rekter pandan otan letan. Mwa, mo rapel sa bien, ki ou ti al alaretret, me akoz ou ti prezidan sindika, ou ti pe pran bann pozision for, ou ti rekter Dokter Maurice Curé, ek zour proklamasion lorea, pa les ou rant dan kolez. Wi, me se sa le tretman ki zot donn bann dimoun ki konpetan. Se sa ki tris pou le pei. Abe, si ou pa kapav rekonet le konpetans de zan, me tou bann dimoun konpetan pou kit tou pou ale. E sa le problem, a se moman la, le pei pou dirize par tou bann inkonpetan. E mwa, mo kapav dir parmi sa bann politisien, enn ta inkonpetan ki ena, ki pe diriz nou pei, me biensir, pa pou ena meritokrasi. Les incompétents kontan et antoure par les incompétents. Zot pa kontan, zot pa pou, they don't value competence, malerezman. Me li kler ki nou sistem de ledikasion, kan nou get, nou swiv Xavier Duval so PNQ lor extended program, se katastrofik sa, 97% fail. Zordi, kan nou get, kan pe vinn koz, gran gran koze, pe dir nou ena sipa 75, 80, 85% success rate ou whatever li ete pou HSC, me komie ladan inn gagn laos sa kat kredi ki voulu la pou ki li monte, li kapav, pou success rate, li bizin definir apartir de sa kantite kredi ki ou'nn gagne pou ki ou kapav kontigne la. Si, kouma dir, de kredi, trwa kredi, kat kredi pe konsidere kom enn sikse, me ki ou pa kapav fer nanye avek li. A kwa sa servi? Donk, li kler ki nou sistem de ledikasion, nou dir li, le 9 year schooling, li paret ki li pa pe port so frwi, e ki nou pe al ver enn deriv ki danzerez pou nou ledikasion, non, misie? Enn laspe de sa 9 year schooling la, se bann zanfan ki pa reysi PSAC. Wi. Se sa bann zanfan la ki join seki nou apel extended program. E sa bann zanfan la, olie 3 an, zot pran 4 an pou konpoz lexame NCE. Samem ki nou ti apel pre-vocational avan. E de le depar, tou bann pedagog avize, Soundress et autres, e tou bann dimoun ki ou finn bizin poz kestion, e mo pe dir li de le depar, mo osi, nou ena enn seri bann dimoun ki sa pa pou marse. Avan nou ena sa premie kohort la konpoz lexame la mem, hein. Kifer ou pe fer sa zanfan ki pa finn master basic literacy, numeracy dan PSAC, ou pe met li dan enn lekours ansam avek lot bann zanfan ki finn reysi zot lexame? Mo pa kone. E madam la dir ou dan parlman, kan poz li kestion, ne serait-ce ki enn zelev reysi sa lexame la, li satisfe. Li satisfe. La, li bizin revwar so kopi. Sa lane la, li pe bizin revwar so kopi. Mod lexame pou sanze, parski se lane dez eleksion zeneral. Wi. Li pou bizin pou vinn pou lagalri, wi, permet mwa dir li, nou pe pran langazman. Sa prosenn gouvernman ki pe vini la, pe pran langazman ki li pa pou tel le ka. Kan zanfan la pa finn reysi so PSAC, pou ena enn filier ki pa osi stresan, akademik, selektif ki li ete aktielman. E ena enn lot filier ki pou, enn lot pathway pou sa zanfan la. Sa danzere nivelman par leba de ledikasion la, oubien degradasion de nou ledikasion la, Soundress Sawmynaden, la, nou pran lexanp l'extended program ki klerman pa pe marse. Wi. Non, extended program, sa, depi toultan, ti pe dir, li pa pou marse. E a sak fwa ki pe fer lapel revwar sa, parski li pa posib sa bann zanfan la konpoz mem lexame ki mainstream. E sa bann zanfan la, zot bizin enn lot sistem edikasion kot li boukou plis pratik. E mo sir sa bann zanfan la ena bann konpetans ki nou pa pe kase. Kase. Wi. Ki bizin, ki pa pe eksplwate. Eksplore, bizin eksplwate de fason ki nou donn zot sa self-esteem la pou demin, kan zot vinn dan sosiete, zot kapav debrouye e zot pa koumsi enn deziem grad zanfan. Mintnan, sistem edikatif la mem, li vinn telman elitis, swadizan ek sa sistem la ti pou diminie leson partikilie, et cetera. Linn ogmante. Me mwa, mo sir, linn mari ogmante. Pa linn ogmante, mari ogmante. Mo gagn sok lot fwa la, kan mo'nn get pri ki enn zanfan peye pou leson partikilie, mo lepok ti 300, 350 roupi. Zordi, 1500 roupi, 2000 roupi pou sertin size, hein. Ah ben, par size. Lerla, aster, nou pe, ankor, mo redir sa ankor, nou pe finans brain drain atraver nou sistem elitis kot nou, kouma dir, zis samem nou aim iltim, se gagn 40, 50 lorea, tandis ki nou pe pa pran kont tou sa bann leres ki res par deryer la. Bizin trouv enn sistem kot donn sans egal tou dimoun. E tou dimoun santi zot parey dan se sistem la. Il est vrai, nou pa pou kapav fer tou lekol, kouma dir, an term batiman, et cetera, vinn egal. Mem nivo. Me selman, selman, si nou anvi ofer mem oportinite a tou bann zelev. Lespas, ena bann problem infrastriktir, et cetera. Nou lekol, so sistem mem, inn ler pou sanze, parski nou pe viv dan enn mond dizital, inn ler pou investi dan lateknolozi, met la tou la high technology ki bizin dan bann lekol e form bann ansegnan pou zot kapav servi sa bann sistem la pou rann le pedagozi boukou plis atiran pou nou bann zenn ki vremem zot mond se enn mond plis dizital. Nou terminn lor enn kestion ki ou ti pe koumans aborde taler la, se bann problem liv la. Ni ale la, ni vini la an fevriye, ena sertin liv pankor gagne dan lekol. Kouma li posib sa? Sertin fwa, mo pa konpran kifer sak fwa bizin sanz liv, net kouma dir sanz enn sapit ladan, bizin gete ki sa dimoun ki gagn kontra pou fer liv la, mo pa konpran mwa. E se gouvernman so responsabilite, parski se grad 7, grad 8, grad 9, se gouvernman ki ofer sa bann liv la bann zelev. Se responsabilite gouvernman. Ki manier ou kapav explike sa liv ki ena pou aste la, li available, sa liv ki ena pou distribie gratwitman, sa liv la ki zanfan la pena Alor, a ki laresponsabilite? Eski bizin sanz liv sak lane, ou dakor sa, ou mem pa ditou, pa ditou, parski enn fwa, ena sertin sapit nou sanze, me sa vites, frekans la, sa fer le jeu de ki, bizin reponn sa. Me mo retourn a sa zafer, ou ti poz enn kestion inisial, nou pou terminn lor la petet. Ou'nn poz lakestion, eski reform finn amenn so frwi? Vwala, lapopilasion bizin realize. Enn sekter dan Moris ki pa pe marse, se sistem ledikasion Moris. Sistem ledikasion Moris telman pa pe mars bien, zordi a la katriem vites lane dernier, kan madam la trouve kiksoz pa pe marse, so bann advisor vini soufle bann mo, soufle bann expresion, soufle bann nouvo program. Enn parmi se Technology Education Stream, proze pilot. Li vini avek dizenn de zekol. E li mansionn bann lekol, zordi al gete. Komie zelev pe fer tes Technology Education Stream? Komie zelev dan RCPL? Zero. Sookdeo Bissoondoyal? Zero. Goodlands SSS? Zero. Mwins ki apepre santenn zanfan li vini parski pa ti ena enn planning, zame ti kone. Li vinn avek enn lot. Apre kelke semenn, trouve sa pa pe marse, bann la vini Bright Up Education. Kan dimoun la tann sa, li dir, "Mama, mo lavenir pou Bright Up." Kan li fini detrir le parkour lanfan, li fini esoue, aster mo dir zanfan la korek, mintnan mo pou fer Bright Up. Mo poz enn kestion. Kot ti bizin sa Bright Up Education la? Zis apre PSAC, kan zanfan la finn esoue la. Sa advisor la, bann advisors la, pa'nn kapav dir minis la, madam la inn krwar zot, gob sa kouma nanye. Ou atann zanfan la pas par tou sa eprev la, vini fer 9 plus, 9, parski zot fer enn an adisionel, fini esoue, lerla ou vini, ou propoz li, nou, nou pe dir, pou ena enn pathway direk apre PSAC la, parental choice, definitivman. Si li anvi zanfan la refer so PSAC, li refer so PSAC. Si li pa anvi, nou met li dan sa filier vokasionel, whatever, non. Mo pa le servi enn mo pou linstan, mo pa anvi devwal tou le batri, me ena enn solision pou sa bann zanfan la. Sa bann zanfan la pou et handle profesionelman, parski nou kontan nou bann zanfan. Me sistem la mem, kan ou koz kat kredi e ot, se enn sistem ki pran zanfan, zet zot lor pave, e pou amadoue zot ki nou fer, lane dernier, kan zot gagn 18 an, nou dir, "Vwala 20 000 roupi, tap lame, nou kontan twa." Se sa malez edikatif de sa pei la. Se sa le problem. Telman zot fane, il n'y a que l'argent, l'argent et l'argent pou souy lepese de sa gouvernman. Nou terminn avek ou lor lakestion de mank de liv, enn nouvel fwa, e lor seki Mahen Gungapersad inn dir, ki lareform de ledikasion finalman inn aport nou. Bon, problem liv la, sa, vremem, li inakseptab, parski li pa posib, liv ki sipoze koumanse premie trimes pa ankor arive. Mem zordi. Zordi pa ankor gagne. Sa, li pa normal. E la, mo blam se planning o nivo di minister. Right? Mintnan, lot kestion se? Ki lareform de ledikasion inn amenn nou finalman. Wi, sa definitivman lareform, inn deform ledikasion. Mo trouv li koumsa. E bizin revwar. Mo dakor avek Soodress. Hein? Deform li. Bizin revwar de fon an konb. Me sel sousi ki mo ena, sak gouvernman vini, li amenn enn sistem, e lot gouvernman vini, nek sanz li, nek devir tou anba la, oubien makiy li dan enn lot form, e finalman nou pe ena enn kontinite dan enn education plan. La pérénité de l'État, li pa asire. Bizin enn zafer nasional, kot nou swiv seki pe arive, nou evalie e nou improve. Evalie and improve. Napa vini nek du jour au lendemain, sanz de sistem, nou kre enn ta kobay, e ladan se bann zanfan ki soufer. Donk, inisialman, sete nou tem kanmem, meritokrasi dan ledikasion. Nou'nn reysi abord boukou size dan sa lemision la. Me, mesie, li kler ki sa fason ki pe alwe siez dan bann kolez la, kelkepar, li pou bizin sanze, oubien li pou bizin vinn pli transparan dan laform aktiel, me il est clair ki li poz problem kelkepar. Li pou interesan, nou trouv lapozision ki Lakour Siprem pou adopte lor sa size la e ki li pou roul, ki ruling li pou ena. Donk, nou atann sa kes la, seki li pou ena kom finalite avek inpasians. Mersi, Mahen Gungapersad. Mersi Sundre Swaminathan. Mersi a tou dimoun ki'nn get nou. C'est à moi de vous remercier. Mersi Rajen Valayden ki'nn intervenir par viziokonferans ek nou swet boukou de kouraz osi a Shankaran Valayden, me osi a boukou lezot zanfan ki dan so ka, me ki zot kontrin a mire dan enn silans pou ki zot pa sibir bann sertin problem ek intimidasion. Me nou dir o e for, sa bizin sanze, seki merite ki bizin gagne. Merci à tous, bonne soirée. Sanzman pe vini.